Amato Pesh.
alo vaftai mai se patpati o wale sausaunanga ma le fa'aloalo tuina mai Sama
Malo fa fifia. Aftai. Solo mai peane. Pau se nei tau nu mai o lo ele. Mo ai nei mato o fe. Malo fa aftai le sau noa. Samoa, eu se fa fonga, eu fiona de fatia, fonga fitalai, mas se ia no tele, capineta, é a monea.
Alo, mai se patpati ni malo le atunue, wa vol fa fianga me sau nuanga, e walo tatu fianga te fua. Alo, waftai. Pamaroi le tuangai, la tofoi pito la au, tosi fa Sama
matou pese, Whaftai. a matou whatou whaatu. A mai alea, la sau noa la fionga ia langi, la lo ni star, mama, tinao le nei tu malo, tau runga ino le matou whamoe moe, matou fia la unga, a manu stai tatu teimi, e alofa i paia le sao matu. Ia, whamasasuia. Loko lua ko loko ma. Unu le mau. Mau fo malsa le fionga ia langi pula fionga ia sekakia. Whaftai, mai se pati, ia wā foile, tā penanga, ia lea whioanga o te fua. Ia, ola, iasu maki te urungo mananganga whalalo, i o ne iasu. Papea ulo ngawa uma, ia, whamasapsawia. Ke le la mana mo saku ia lo whanga, leo batu. Ma batu, tau ave fatasi tatu ave. Ya, mai alo fiona langi. Ko lo fiona se ka kiai. Ka ulunga lo ko fa fia fia. Ole ono isala fai. Ole se ka pau. Ole ko lo mo la tenga ko lo. Ya, alo mai. Fire!
lo whaftai. Keo le kau whasinga malale makuakala mo le kako ngu ma le whianga. Malo sa sa ngoa. Whafkai mo le kako kaurunga. Al whafkai kele. Ia o kalia o whakala urako le kako malo. Kako ke moli mawinga le 5-10 kausanga. O longa kukukasi. Le umisa makukala ulu. Ai o le fast puwafe kalalea. Wasa ungia lo kako malo. Awaso kako pasese. Puleongo. Ia menguia ko foi yak. Aftai la kalita o tu per mas ke malolo te un palolonga. Ia le tua o ko nei tuku. Akere ko va foi mais esse vai.